Cepok kenyang. Suud lantas. Aduh, kita magamel. Suksma. Bingung penonton. Ngudiang pragina mara lekad milu-milu. Wah. Ledangang para penonton sareng sami sampun ledang rauh rame luar biasa, napi mawinan penonton membludak di luar perkiraan, apa makada karena gratis. Coba jangin tiket mangali kan. Ya, lu mau balik. Sinampura niki semeton titiang sareng sami para penonton. Jakti, tiang nak pragina mara di telun polih kesempatan sane mangkin titiang riki ngadeg ring ajeng ida dane semeton titiang sareng sami mengiringi para sesepuh, para legend Drama Gong begitu luar biasa, pahlawannya seni Bali. Ngiriang legendaris, ngiriang senior, mara kedriki tiang bo maciri, di tongos mapayas bo maciri. Mara macelep tiang tongos mapayas, wih, rame luar biasa. Parfumne len JBU balsem. Jak bak di tongos mapayas, bak makaluk-kalukan dan tawang dah, wih, ada cucune mai. Ada okane mai, ada kompiangne mai. Takon tiang, "Pak, saking napi, Pak?" Pragina, "Nggih, tiang saking Bangli, tiang niki ngiringin reraman tiang." "Oh, Pak sira?" "Tiang cucune Yanu." "Oh, mudang niki?" "Nggih, nggih nawang pingsan, tiang ngampilang gitu." Liu nak matakon ken tiang, mapan tiang nak lekad di Bangli, Bangli identik dengan drama gong. Liu matakon ken tiang, "Blauk." Blauk adan tiang. Liu nak matakon, "Blauk, raman bubar, seken raman bubar?" Sautin tiang. Tiang tekas masaut, "Brama sing bubar, ngalih sing ada." Sira uning berkat acara niki wenten sinalih tunggil odalan napi adnyanya jeg rerah drama. Para sesepuh tiang tan ya maan penghargaan, polih jinah, mafoto, ngenah di surat kabar, ngenah di media sosial, tan nika makada seger. Napi makada seger para panglingsir tiang? Prasida mangkin berkarya riki ring semeton titiang sareng sami, nika makada umurnya sehat. Yakti, jaman jani nak berubah, kasal bang suling sedih, kiap penonton. Titi lulit, ya ampun. Pidan ada suling sedih, penontonnya ngeling milu siksikan. Waktu ni tiang di Penglipuran, panak tiang ajak tiang mabalik. Bang tau kengken drama gong. Mara mau nyanyi suling, ih, lulit, ngeling putihnya, kedek panak tiang. Bapak itu menangis bohong-bohongan. Panak bangsat. Jadi, cara tiang bo ngelah jelakone perak. Rak, rak. Cewek. Pedro tu ni uyut. Nyanyi, nyanyi. Ini bapaknya. Abian center. Mainang, Dik, mainang, Dik. Mainang, Dik. Né grogi ngigel tumben. Sing nyalang, kaba-kaba luas. Sano kaba ngalih sing ada. Ba ya kaba ngigel, jani mumpung ngigel ini. Ba ya tawang grogi tumben ngigel, né ngudiang ngigel ngabon kaos kaki ngenak. Gén kaos kaki. Hah? Cai gelem apa cang gelem? Maksudnya kan? Cai gelem matan cainé usak. Cang, cang gelem engkén. Ya sing matan cenik usang, ada kulit batis orang cikor. Oh, kulit. Nah, ngomong ci mumpung hidup. Sing kadéna kaos kaki, ngujang kaos kaki misi kuku. Nah, cang takon kén cai. Engkén? Cang saja selem. Udah selem nyén sing nawang. Masa putih orang tuh artinya mau fitnah. Nah, cang takon kén cai. Engkén? Kén saktiané selem kéné putih? Jelas saktiané putih, putihnya suci, bersih, saktiané putih. Ah, sing ngungkun cang. Engkén? Nu saktiané selem. Adi bani depan umum sing orang selem sakti? Bukti menyatakan. Apa buktiné? Yén siap selem, nyidang majunang taluh putih. Men? Yén siap putih, nyidang majunang taluh selem. Apa ya? Cang pragina di Bali tampil sepur ya. Adi bisa gitu? Di Bali tadi ada sepur. Wayah. Ngayah, ngayah. Ngena pragina wayah, katos kulit. Nah. Ngudiang dong, ngudiang, ngudiang. HP-né munyi. Ini pragina sombong, ada nak pragina ngangkat HP dengan kalangan ada sombong. Di kalangané, bela di kalangané anu. Oh. Jangan mati deh simpalé. Tulung. Bah. Nah, angkat, nah. Angkat. Ini kan sih. Om Swastiastu. Ah. Ah. Udah masih ngocok, kata nak engkén. Adi sing ada ginjal. Sing ada sinyal. Ah. Sinyal. Ginjal. Om Swastiastu, inggih, inggih. Titiang perak niki nggih, drama lawas. Eh, orang cacah milu. Betul kan, Ci? Nggih, nggih. Niki wénten jagi penerus, generasi penerus sareng ikut I Blauk. Nggih. Ah, cang ramé nonton duaning drama sampun lawas, ané betuah kayak imang ke dalam puri milu kan. Nggih, nggih. Ya, akéh nonton, masyarakat masih rindu dengan drama gong. Nggih. Maaf, nyén né. Ini lema peler, lem. Ini nu ngelak-ngelakin ati, dia senter, ngikel dia senter, ente, ente beloge, dengan depan umum lem lengah. Ada HP hidup, angkat malu, becik, Om Swastiastu, yén betawang, baru ngomong. Lembur liung ngomong sira. Om Swastiastu. Sira niki? Oh, mama. Eh, sakit gedé, Nyai. Ngaduk-ngaduk, eh, Nyai. Awak jeneng kakah cara dongkang mah mama. Adi cai répot. Engkén? Anak cang lakuranane. Engkén, Pak? Mama konén pupuh. Hah? Engkén, Mak? Ih, murah. Sing ada mulih. Mak, Mak, alih malu, pedalem ya nyanannya ya ke mulih nyan, nyan tu, Mak. Kalau di diana ya, Mak. Eh, lah, lah, lah. Eh, I Ngurah tuh cucu cine apa panak, Ci? Ci. Man? Cicing, cang. Jelema sombong. Oh, Ci. Oh, cicing cine. I Ngurah. Kurenan cine. I Jantuk. Tadi lowongan adan kuluk kan kurenan. Beda ya. Oh, kurenan ci Jantuk. Jantuk. Kuluké Ngurah. Ngurah. Makecek ngubah bangkung. Boh. Nyadan. Déwi. Bangkung Déwi. Engkén, Mak? Nah, maksud ngayah kan mulih ngleklék ke kafe. Nyén ngugu barang rongsok. Takonin ba mama engkén. Mak. Ba mama. Mama lu, Mak, dong ada apa-apa. Mama sing maem nyanan kumat penyakit mama nyan. Sakit mah gitu. Tuh, sakit mama. Engkén, Mak? Darang nasi. Udah tuh takonang. Tuh bé gerangé beten kekep, Mak. Lemu ngawak, lemu ngawak. Ada mama ngaba bé gerang. Ya makejang mama ngambil bé tutu. Engkén, Mak? Nah, nah, Mak. Selamat tidur, Mak. Nah. Semoga mimpi yang indah. Eh, salam cium, Mak. Mah. Iya, ning orto rago nelek ning. Halo. Hah? Ngene. Iya. Lamun sing ngelah etika, estetika harus ngelah di pragina, ngawag ada dengkik-dengkik di depan umum ngangkat HP. Leh. Alusang. Si alusang. Nah, alus bisa, cang. Tengah bisa. Pang alus. Woi, sing ya alus kéto maksud cang, jelema leng. Bakal beli, cang. Ya. Oh, cekan ada. Swastiastu. Om Swastiastu. Akibat meneh ci ada ujan. Halo. Swastiastu. Adi sing masaut? HP mati. Sangkal ci da ngugu HP. Jelema ngawag HP mati jak orto. Sangkal mani-mani da ngugu HP, tawang ci HP. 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 Engkén? Harapan palsu. Jani kéné, artiné ini kan ajang reunian. Reunian para sesepuh, para legendaris konyang turun gunung, makanya antusias luar biasa. Kau ini pada berisik. Oh, yang alus gini nih. Oh. Yang oke. Nah, nah. Dramané mula kéné-kéné, benang-benang kéné ngoyong. Hah? Dadi cang ditu ngoyong tadi. Yan ditu, yan sing benang kan bungit itu lakon. Oh, pragina mara ibi. Padahal duasa ngaben nak belewat, ngundang tabuh menék bia. Boya tawang né pesu. Penabuh sing nolih situasi dan kondisi. Ngelek-lek, pragina tua, angklung gamelan. Né pragina soléh, da ya milih san tabuh, apa ya gamelan daripada Cang dadi pragina. Engkén? Sing memilih tabuh. Men ngudiang pada tabuh cak igelang ya bedik ibuné, engkén? Igelang, tabuh, tabuh apa to? Ané mara to? Hah? Tabuh angklung, bejelas. Tabuh angklung? Benar. Yan angklung, tabuh apa? Tabuh bangké. Yén bangkéné tabuh anggo ben angklungé, kénkén pantesné? Men harus ngigel. Ngigel. Men ci pragina. Membalih calonarang. Sai dibi cang ngigel calonarang? Engkén? Dibi calonarang, men kénkén bangkéné. Ngigel tegena kén masyarakaté. Pang sing pelih dalam penampilan kita terhadap masyarakat, publik, pencinta drama gong. Mani puan, dun, nampilang drama legend. Man? Calonarang adang. Kan gong bangsat ibu. Anda tidak senang dengan saya. Jangan demikian. Berbicara atau bagaimana komunikasi penampilan orang tua. Ngelek-lek angklung, berarti ngadakan pragina kengelan bangké. Sing. Sai mena kéngkén. Sing ya kéto. Man? Nak onyang dedaniné kangen. Kangen ya? Kangen kenci. Makané rauh, mara gén tongos payas, mara teka. Wih, ibu-ibuké konyang aba api, Pétruk, foto. Terus aja. Aduh, ibu-ibu baju pink uling di kapal. Oh, video amat. Aduh. Tuh, Kak Pétruk tumbén tepuk nu hidup kan pemati. Pétruk. Men. Engké? Kadéna pemati. Mati. Makané kesiap, kadéna mené main. Yén cang ketemu tekén penonton, pencinta drama gong legend, sing jatmané kenyataannya, saya masih mohon doanya semua pada para penonton, biar panjang umur. Bisa ketemu, Malam ini, dong orang aku, Anda berbicara boleh di depan publik, tapi jangan mengundang masalah. Orang ibu-ibu kéto, ibu sing ada ngomong kéto, cai ngomong. Wah, bungut traktor bedikin ngomong. Dong masalah. Apa kén? Penangklung? Men, ini timpal tiang ini. Timpal. Setia kawan. Setia kawan. Wih, yén sing ada legend-legend, nyén mendidik cang uli pidan. Penabuh hebat. Penabuh hebat. Benar. Benar cai. Cang ngerti kén cai. Cai jelema lekad di Selun. Anda adalah penerus generasi. Saya akui Anda. Tapi jangan demikian sama orang tua. Mara léklék nak tua. Nyaget nih. Nyén kadén panitiané sing tawang. Tumbén, wéh. Enten tampil cang tumbén jani, wéh. Iring drama gong, sisan-sisané jani idup. Tampil. Artinya optimis Pétruk ke depannya dramané kal bangkit. Pasti. Bangkit karena. Pasti bangkit. Tapi ada petakon jang. Apa? Kayang dramané bangkit, ci nu idup. Aduh, kan sing bani nyawab. Makanya metakon kencang. Yang bani, Hah? Langsung ke gong. Hah? Ke gong, melang yang dukunglah orang tua. Biar lestari dalam penampilan. Dong angklung gamelan. Berarti Anda tidak setuju. Setuju lah tidaknya. Yang penting kéngkén dukunglah orang tua untuk penampilan legend-legend pada malam hari ini. Yén angklung dadi gamelan, yén ci dot kan ci sebet cang. Gamelan angklung, Calonarang manipuan, do drama. Legend ada drama, lah drama-drama ni sisan-sisan idup. Dia Calonarang ada. Udah masih Calonarang. Cang sing sebet. Ayo takut. Alih. Liak abian kapal. Liak Sanur. Wah, aku udah ada liak. Wah, ada punya. Dia punya. Man? Orang punya nak tua ngomong. Marah. Mumpung kesempatan tampil, jani pengedeng penelah tangi tadi pergino. Ngundang cang liak, aku kan liak. Dong orang liak mara melajah, mai jani. Amah, Pétruk. Ampura pamedek, hé. Ampunang tiang niki kanggo makta sesabukan seménten. Tiang jelema Bangli jak kamu molos cén pang taén pakamah keliak. Ya kali, aku udah ada liak. Tantang mai jani. Ayah cang liak center pang taén amah liak kok. Sing ya amah liak, kadén ci blog-blog liak Denpasar, kadén blog-blog liak abian kapas. Aduh, aduh. Duak-duak liak, yén mai seken liak sing ci amah cang amah. Cai amah. Men. Liak lengah. Nyén kel ngamah kéné kulit keriput isi bedik. Ngalas amah. Mai liaké cang amah. Nyén ngundang? Ci. Cang ngundang. Men. Liak pengeng to. Pengeng nggih. Sing ngundang ané sing ngundang amah. Ya mula saja liak panen. Penelah titang ampura ring pamedek sareng sami. Sané nonton wenginé mangkin. Mangkin malem polih kacunduk matimbang wirasa ring déwa titiang. Penelah titiang dadi jelema. Tekalih. Liak Badung, liak Denpasar. Mai jani amah Pétruk. Harus jani, men. Harus jani. Adi harus jani. Bani mai liaké. Nggih. Ngemone ramén nih. Sing. Yén cang di raméné bani ngundang di sungai ampura. Ini bersih nawang unduk, kéné bong ujang ke mengundang liak drama gong, nawang. Bi yang kéto tuh ngundang. Eh, penabuh melajah manipuan ah. De penabuh beliang. Men? Anak sebenarnya kehidupan di dunia aja kehidupan di kala ditu ané nak patuh. Patuh, eh? Contoh. Contoh. Yan di kehidupan dini, di gumi ini demen magambar. Sekala. Di sekala. Bener. Di kedituané demen magambar. Ini sekala. Ah, yan jelema pas jelema nu idup demen ngigel, di subané sing nu di kala dituan nak ngigel masih. Mula apa-apa tuh. Bener, pemain drama kéto masih. Kira-kira? Dini ngigel drama, bendan sing du ngigel drama. Pasti tuh. Oh, contoh waktuné Contoh. Karya gedé di dalam puri. Nah, tuh, Bu. Bekejaran karya. Hah? Wih, konyang pemain drama ini di jeroan ngigel drama ngantorang ayah. Biasa tuh. Ané bobo melinggih konyang tuh. Almarhum sugra titiang gangsar gingsir di jeroan. Gangsar gingsir. Di jeroan. Dadap. Ayo. Gila, Ubung Batukaru. Nah, tuh. Bu MPR. MPR. Merajapati. Konyang. Macem kejang. Gangsar gingsir. Gangsar gingsir. Dadap kiul. Dadap kiul. Konyang. Bener. Dolar pasangané I Pétruk. I Dolar ngeling sigsigan di jaba dalem puriné karena sing ada ajak ngigel. Pang sing sebet ngelah nyama, pang sing sebet ngelah timpal, barengin harus ke dalam puri. Harus seken matimpal. Tuh. Amen ngeling nak mata pesu yéh, ci ngujang bungut pesu yéh. Sing ada ganjel. Inggih. Para penonton sareng sami pinih untat. Mangkin titiang matur, mangkin polih. Sané pinih untat mangkin santen polih kacunduk ring déwék titiang matimbang wirasa. Pamuput atur titiang ayah ngaturang pangenang kayun. Bénjang titiang berangkat ke dalem puri. Lédang ampurayang, menawi wénten atur titiang, laksanan titiang sané sampun lintang, ampurayang banget. Sampunang punika anggéna suk sekel ring kayun. Nyak mati. Nyak, ngujang sing. Men apa idin cing? Cang sing ide apa? Cang mati, pragat mati, pang sing cang meratit nyama. Sing, cang ajin cu ning udan masa sing ide apa? Cing, cang sing ide apa? Nah, pang luung pejalan. Lo pang luung pejalan cangé. Hah? Luas cang ke dalem puri, pang sing paling pejalan cangé. Tulung atuang cang kemunah. Mungkin mendep. Dilema beler. Ada gitu? Ngujang ci mati majakan, ci mati mati kén. Yén cang umpama mati, kan di dalam puri paling kéweh matén cang. Yén ci sebenarnya berpikir ci nak aluh mati. Tinggal mati kén, karena di dalam puri ci ngerah orang dalam gitu. Badung urusang itu begini hal mati kan. Wah, akhirnya mara teka mai truk. Yén cang nyén tawang cang. Dolar ci ngelah timpal, dadap kiul ci, konyang ci, masa cang. Cing ci. Hati-hati Anda anak muda berbicara di depan publik. Sebelum Anda berbicara, tolong pikirkan dengan otak dingin. Pang sing mai penampilan bena drama gong legend, ngaé masalah, cang mati majakan, cai ngajakang cang, painggalan bangka, kéngkén kena cai. Pang sing ada ngelikadin pejalan cai ni. Anak muda boleh berbuat, boleh bertindak apapun semaunya. Pang sing awak nak tua ngomong, dia boleh kang cang. Anak-anak muda lahir belakangan boleh aja. Inggih. Ada aja. Ketemu jani drama lansia. Sing, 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 sing. Ngajak nyamuk ya kan? Apa ujung niki? Ujung pangkal. Cang ada kang pang mati. Blauk. Lemah benar tuh. Ada kang ada kang mati nih. Nak metakon kan? Metakon. Apa yang metakon berarti ngatakan mendoakan sampai kali takut. Udah siap kayak gitu. Ngoyo, ngoyo. Mati kan. Ngoyo, hei. Woi, woi, ngoyo, ngoyo. Ngoyo. Ngoyo, ngoyo, ngoyo. Ngoyo, ngoyo, lébang, lébang, lébang. Ngoyo. Lébang kakek gitu. Hah? Ngoyo, ngoyo, ngoyo. Sekarang ada aku tadi. Ayo. Oke. Oke. Aing geus nua. Hah? Nyén kedén gemelan tuh. Nyén buah, tuh lawan. Lah ngudiang-ngudiang ci semangetan, ha? Iya kan? Mesti yang miaga masalah bangké. Bangké nyén, bangké nyén ya keji. Bangké pinang, bangké jelema. Berak lengeh. Pétruk ada mati, sing nyak harusnya ngelah inisiatif. Pétruk sing nyak mati, berak mati. Cang mati. Cang. orang dalam itu. Mara cai tua dia. Jap ci cai banci pang énggal mati. Hah? Yén juang benerné di subané muni jani cai ajak gelah, ajak bener. Iya. Benerné. Ajak liang kena ké. Hah? Da misi ring kéné ring kéto. Iya melajah. Kéngkén carané. Banyak liang. Da ngaé uyut. Da ngaé biota. Puniki kanggo. Wah. Hah? Adi ka aku kéngkén. Magenep tuh, ini tas polone nah. Kangku geranyam uli babakan. Rama sing dadi buka rahasia, oh. Mangku, mangku. Mangku. Maaf ya, Pak Mangku. Yén sing deh. Cai mula uli cerik. Ngempu satmaka bener. Jeg ni kepelek dasé kangin makaon nah. Do nak bener kéto nah. To, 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 munyi to, ba munyi to. Kéné nak benerné. Yén ba cara munyin bener ajak Pétruk mara, gaé liangé, gaé keneh pang nyak bagia, pang nyak luung, makelo ba idup. Jak kenyem mangkin iba. Kalau kelem sangat kenyem. Ah, ada makenyem iba. Nah, makelo di balé né ngoyong. Ra, Ra. Misalnya ngigel drama, pemain dramané bedak, dadi ngalih yéh ke belakang. Nih, ya, kan. Bedak, cang bedak. Medokon. Kolam selian. Dadi, dadi. Oh, nah, nah, nah. Ini ya, beneh né, cai ajak Pétruk. Ya. Yén kéné unduk bener mung jani, kéngkén beneh né. Nah, hibur. Sing alih pang liang keneh bener né. Bediké ngaé uyut, bediké ngaé masalah. Nah, tuh, banyak aman, tentram, damai bumi Bali né. Cai perak ngelah kelebihan. Tolong jangan sok ego. Janganlah kekurangan. Saya terima dengan lapang dada. Apa syarat Anda? Oke, saya setuju. Tuh, pang kéto, Bo. Ya, ini di ngomong gitu, dibuang, bocah. Jadi kéné. Iki makanya. Yén mula baktin ciné kén murub kén bener. Nggih. Jani kéné, hibur bener jani. Mama, malam minggu, malam minggu untuk libur gampang. Besok kan minggu libur. Ngibur, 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 ngibur. Ngibur tawang ci malam minggu kan. Gending-gending tuh. Magending, magending. Banyak liang keneh tawang. Gampang. Nah, nah, nah. Tegarin. Adi jeg reres kéto, Adi. Bisa ci magending, Di. Wah, lawak kan. Ni lawan. Kadang sing bisa penyanyi, Beleng, penyanyi, Indah Agus, Pirato. Nyén ngurukang. Pirato, Wirato. Hah? Wirato. Nah, yang penting kan bong orang. Wirato tuh nak atmo tuh orang ci. Nah, ini magending Beleng. Mau saja tuh bisa sih magending nih. Yang tegarin, tegarin ya nih. Malam minggu, malam yang Sing kéto. Man? Ini. Oh, pergi ke kelih, kelih. Nah, sing kéto, sing gending malam minggu, ya. Oke, nih. Sing ngaji dua gen tawang ci. Ci bisa, ci. Siap, siap. Magending. Malam minggu. Magending, ci. Malam minggu gending, Kang. Oh, malam minggu. Ah, oke, cocok malam. Malam minggu, malam yang panjang. Nah, tuh, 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 betul, betul. Tuh, mara, bedingah ci, tuh, bedingah ci. Kawan. Malam minggu, malam yang panjang. Aduh, Bo. Tuh kan tawang. Nah, mungkin ya tawang, mungkin kawan. Nah, jadi kéné nah. Oke. Cai ada dadua, Pétruk ada perak. Yén ci sing bisa, tinggal lagi banci. Oke. Da ci ngugul-ngugul. Oke, Dan. Nah, yén ba bisa, lanjut, nah, sanget tang dadi, Bo. Oke, satu, dua, tiga. Dengar jadi. Ingat. Malam minggu, malam yang panjang, buat hajat pacaran. Pacar baru buat kenalan, kenal di jalan. Gatot Subroto. Wéh, tetadan budaya ni, suba daya ni. Mosing ci bisa. Nak belum nunggu ingat-ingat tadi pidan nak. Nak kéto. Kenal di jalan Jenderal Sudirman. Nah. Kéto, nak kéto. Nggih, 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 nggih. Awak jejek Gatot Subroto. Orang tinggal di mana? Nggih. Singkat kata, singkat cerita, dan dia pacaran. Singkatan kata tanda kenalan, kenal di jalan Jenderal Sudirman. Singkat kata, singkat cerita, aku dan dia jatuh cinta. Cinta yang dalam sedalam laut, laut meluap. Mati onyangan. Mati onyangan meluap laut. Tsunami. Jak sajan makita jak nguap rasa bungut nah. Belore dia sing bisa bener tengileng ibu eh. Eh, Bro, Bro, babang cang mau balik kan? Karena pas ada lagu ni cang kena lekat. Oh, tuh, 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 tuh. Kéto merasa ya sing bisa tengileng ibane mau balik kan lagi. Kok boleh? Juga semua ada lagu ni lekat aja balik. Apa lekat dari mana? Kita, adi sing gaé nak kan? Kan cari berapa anak itu? Iya, aja kangguang iba. Kangguang ibane. Waduh, ya. Ya, sing aku ini lagi panak. Iya, panak siapa? Iya, gerobak anak. Titiang sampun madué waris seniman drama gong satu-satunya anak titiang nomor dua Blauk. Ingin melestarikan seni dan budaya. Mangda tetep ajeg Bali, kénten panguning. Oh, tahu, tahu. Wéh, lima wéh. Oh, iya, Bang. Genit. Eh, emang genit Dori apa Dori? Di depan lah, di kamera liu. Tapi tukang kamerane genit, genit di ini ada di ini kasih. Terus tukang kamera belum. Yang pesan jelema, eh. Lanjut, ya. Lanjut, ya, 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 ya. Jatuh cinta, jatuh. Ayuta. Ah, jatuh, bukan, bukan. Ah, kalau itu tuh. Jatuh cinta Ayuta, tanggal 1 Ayu tu, tuan aji Ayu ji, Cina bolong Ayu long, longan semat Ayu mat, mata sera Ayu ro, roko kretek Ayu tek, tekor bubuk Ayu bo, bubuk. Geni ngen rasa bungutan nak. Sajan pesan, adi kemul aku anggene belum nyak ngantun jem. Ih, Ratu. Ampunang kénten apa bapan tiangé kéné, Mas. Aku yang sini bapan sih. Oh, nah, iya sing aku yang sini. Panak, ah. Oh, kénten. Hah? Ya, nah, gini, gini. Si bujang lega. Yén dadi ban keneh ajak kita sing nanyuk dasé. Jak magenep pada. Misi jak elah sing ngejar-ngejar batis ya. Né nang cueco ini banyak hidup. Makelewayan aja kepelengan nasi. Wéh. Adi makele di peleng. Nyén tunasin ci rayunan siapa ajengan? Nyén kang ngemang, ngamah bener ngamah. Sai-sai. Apa sing ngejo makele ngemang ngamah? Mulai senggol. Dari jani, ah, ayam geprek. Mana capcay. Ayam geprek capcay. Men pes bong lah. Hei. Hai, sing bener ke bang ci pipis ni, ija jegang lepis. Ah, sing bener ngomong ci lepis. Sing monto cai bos ai. Bangun, bangun. Ayam jani. Yang bawa ada dah tegak ai boy-boy sing sedang bangun. Kénten. Eh, kenang bentuknya nggak marak kan. Ya, yang kan ngikutin bagaimana perkembangan zaman sekarang. Yang biar orang tua, tapi anak muda bisa minum, saya ikuti. Boleh nggak tua? Sing. Bang sing yang cai pecel gitu. Cai numpel ka amah gitu. Ada deh budaya tolong tuh. Budaya. Ah, arak tuh, Bos. Minum arak tuh. Ah, berarti punya. Hei. Nah, baru minum dia. Sing jangan, oh, makanya bulan yang punya. Punya, sih mau jalan masih ngidang. Eh, mata pengang kan. Itu masalah tapi orang ukuran dia. Jadi gini nah. Enggak, enggak, jalan. Pakai pun api makale. Kene jani ban. No. Yén keneh-kenehan bener sing ada. Betul. Yén alih mula kawirian keneh, kawirian unduk ke dini. Kasugihan. Ah, kasugihan besing. Karang Buncing, sing kalah. Sing ada nyanang padé. Sing ada. Dini di Karang Buncing. Kéwala ada di sebetang Ida. Wadah, apa lo? Né jani unduk cara idup pang nyak pragat. Né madan ngelah somah, ngelah kurenan. Oh. Kéwala bena sing bisa bena kal ngelengkara, ngelemas sing nak luh. Mapan keneh jeg suba sugih dogén, ngungkulin keneh bena né. Nggih, apa napi? Jadi kéné ban. Nggih. Pang élah, pang sing ngelemas sing nak luh. Nggih. Pang nak luh bakat, jangkutin sing kanti ngalih kema mai nganggurin bin. Jak halo. Jani aji kal anu guru kal tagihin jani. Guru, makaya gedé. Ah, tagihin jani guna-guna pangasih, pang aluh ngalih aluh sing bisa ngerawat. Lih, dong alih pangasih, men pangaslen. Menapa? Pengaran cemara sing. Menapa? Nah, tepuk. Rayu, kalau tidak perkosa. Hei, duh, duh memperkosa, hah? Uruk alam kala gitu. Oh, gitu? Bogolan aslinya. Oh, gitu? Nggih, makanya ampun napi ya. Mai jani alih biang bener. Oh, ah, alih biang bener malu. Nggih. Ajak mapitung malu, yén ba sarat, biang bener kang. Oh, gitu. Nggih, lurus. Nah, jalan, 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 jalan. Nggih, nggih. Jadi, banyak.